Чӑваш патшалӑх гуманитари институтӗнче Алексей Кокелев Паутине историографического мифа кӗнеке пичетленсе тухнӑ. Авторӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ Валерий Макаревский. Унта вӑл художникӑн кун-ҫулне пач урӑхла ҫутатнӑ. Кокель пирки унччен ҫырнине хирӗҫленӗ. Тӗпчевҫӗсен тӗрлӗ шухӑшне Надежда Александрова тимлерӗ. Алексей Кокель ӳнер профессорӗ ята тивӗҫнӗ пӗрремӗш чӑваш. Ҫавӑнпа ӑна тивӗҫлипех профессиллӗ чӑваш ӳнерне пуҫарса яраканӗ теҫҫӗ. Вӑл Харьковри художество институтне йӗркелесе яракансен йышӗнче. Унӑн пӗрремӗш ректорӗ. Ҫавӑн пек сумлӑ ӗҫсем тунӑ ентешпе республикӑра чӑннипех те мӑнаҫланаҫҫӗ. Вунватӑ ҫул ӗнтӗ Кокель ҫуралса ӳснӗ Патӑрьел районӗнчи Турханта пленэр ирттереҫҫӗ. Унта хутшӑнакан ӳнерҫӗсен картинисем пӗр галерейӑна пухӑнаҫҫӗ. Ялта ҫавӑн пекех ӳнерҫӗн пурнӑҫӗпе паллаштаракан пуян музей йӗркеленӗ. Алексей Кокель пултарулӑхне Чӑваш патшалӑх университетӗнче нумай тимлӗх уйӑраҫҫӗ, тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Чикура иртет конференцин боя творчество Кокеля. И ун чухне ним темпа интересленмен. Мана вдруг пирӗн преподаватель Васильев Мана парать хӑй кӗнекине, первый кӗнекине о жизни творчестве Алексея Афанасьевича Кокоря. Вӑл тухап та кӗнекене тӗлӗнсе хытса карӑм. Мӗнле кӗнеке кун пек? Каларӑм хӑйне, кун пек ҫырма юрамасть. Тӗрӗс ҫырас пыть, вӗренес пыть, ҫырас пыть на основе источников. Вара эп тытӑнтӑм ҫавӑнпа ӗҫлеме. Пӗр Нумай мар пуль, пӗр сахал мар пуль, пӗр 5 ҫул ытла ӗҫлерӗм. Автор Мускаври архивсенче нумай документ тӗпченӗ. Халиччен никам пӗлменнине шыраса тупнӑ. Вӑл шутра Алексей Кокель Илья Репин патне янӑ ҫырӑвне. Унта ӳнерҫӗ хӑйне педагог свидетельствине илме пулӑшма ыйтнӑ. Алексей Афанасьевича тӗнче шайӗнчи ӳнерҫӗ теме сӑлтавсем сахалрах тесе шутлать Валерий Макаревский. Унӑн сӑмахӗпе, художник куравсем ирттерменпе пӗрех. Европӑра мар, Раҫҫейре те. Пирӗн ентеш вӑл Алексей Кокель художник, ӳнерҫӗ. Патӑрьел районӗнчи халь Турханта ҫуралнӑ ҫын те. Анчах та ӗнтӗ унӑн пурнӑҫӗ пирки, унӑн ӗнтӗ ӗҫӗсем пирки юмахсем питӗ нумай. Такам калать, вӑл тӗнчене паллӑ тет, юрататпӑр ҫемьех чӑвашсем калама. Анчах вот Валерий Иванович Макаревский ҫак юмахсене тӗпчесе, документсемпе танлаштарса ҫав питӗ ҫын пек вӑйлӑ, тарӑн тишкерӳ тунӑ. Кӗнеке кӑларас ӗҫ майӗпен пулса пынӑ. Малтан хаҫатсенче статьясем, унтан брошюрӑсем тухнӑ. Пурӗ ҫӗр экземпляр кӑна пичетленӗ. Ҫӗнӗ издани чӑваш ӳнерӗн историйӗпе кӑсӑкланакансемшӗн усӑллӑ пулӗ. Ҫав вӑхӑтрах Алексей Кокель пултарулӑхне тӗпчекенсем унччен те пулнӑ. Чӑн малтан вӗсен йышӗнче Алексей Иванов-Эхвет, Алексей Григорьев тата Алексей Трофимов ӑсчахсене асӑнмалла. Культурологи докторӗ Владимир Васильев ҫак темӑпа виҫӗ кӗнеке кӑларнӑ. Хаҫат-журналсенче вун-вун статья пичетленӗ. Документсене шыраса Мускаври, Питӗрти тата Харьковри архивсене сахал мар тӗпченӗ. Вӗсем, сӑмахран, Алексей Кокель ӳнерти авангард юхӑмӗн пуҫламӑшӗнче тӑнине сӑнлаҫҫӗ. Эпӗ историк пулнӑ май шырама пуҫларӑм. И тупрӑм Раҫҫей библиотекинче, Раҫҫей патшалӑх библиотекин архивӗнче каталог. Пӗрремӗш авангард, вырӑс авангарчӗн пӗрремӗш куравӗ 1910-мӗш ҫулта пулнӑ. Унта пӗлетӗр-и, эпӗ мачча патне чӳтсе кӗтӗмччӗ Алексей Афанасьевич Кокельне хушаматне куртӑм та унӑн ҫавӑ куравра тӑватӑ ӗҫӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа хамӑр ентешӗмӗрӗн ӗҫ-хӗлӗн сумне кӑтартасси хальхи ӑрусен тивӗҫӗ пулмалла. Алексей Кокель вара чӑннипех те мухтавлӑ чӑвашсен ретӗнче тӑма пултаракан ҫын. Манӑн ҫакӑн ҫинчен каласа хӑварас килет. Кокель тетпӗр пулсан вӑл хӑватлӑ ҫын. Хусанкай, Ухсай, Бичурин вӗсем эпир панӑ хак ҫинчен вӗсемшӗн кирлӗ мар. Вӗсем хӑватлӑ. Алексей Кокель кун-ҫулӗ ӑсчахсене паянхи кун та тавлаштарать пулсан, ӳнерҫӗ чӑннипех те тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ ҫын пулнӑ. Эппин, унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки малашне те тӗпчевсем пулаҫҫех. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров, Виктор Степанов.